Karbi Anglong TV 9 News kelang arat kedo-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini birta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen le arju pon ik sinai. Nijang Karbi Anglong Amri constituency kaparlo, Ulukanchi lapen Karbi Arjon kachehelat atovar PWD asai kam atum pen kasonse pabeng pon hoi. Ulukanchi pen Karbi Arong kacheleng atovar kasonse pabeng pon hoi. Kedamtang election aphrang ahut EM D Yufin Maslai pen kachechak pon achengsi alangli klem ponlo. Bonsitame Karbi Arong an abangke kangton pon kok abangke nelitum ningduklo pusi chirok tok arat atum pen ningje rinti. Alangli ning keme abangphu pulo tangte klemdam pame nangji apotlo. Athema arat ke alangliphansi tovar cholang pronglo. Athe non apor development asorkar ahut alangli ahin pensi rong rup pachingthurji pachingthurthe pusitame alangli arpulo. Lasi lapuson rat aphan kapamanghu kachongthu asai abang alangli klemkledet nangji apotlo puta alanglitum pen ningje rinti. Lapen labangso atovar puthot alangli ahin pen cheklem ponthu asonte meparji puta alanglitum pen choningri ta padopon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV 9 News. Akehai D Yufin Maslai alangli CM nangchechaklo, nelitum jongsi MAC election jongsi nangtum vote nangpivet nangpahaidet pulo tangte labangso atovar Ulukanchi up to Dukekpi an ke neli black topping nangpatangpo pusi alangli nangchechak. Puvoiphit alangli dak Tiwa lapen Karbi ahoi ansi alangli rubbish nangthok phri phri ansi nangtonkok, la Karbi ahavar ajon ke alangli pansi nangtonkok. An nelitum rat atum ko-an kesung, bojar hithi kulat chojor cholang ta nelitum ko-an kesung dokoklo. Lasi labangso atovar kelongji aphan nangtum si koson ma nangtum ahin le klem pon labangso arpu deng ponpo pusi neli ahin pen choningri. Pini lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo All Duarbagori APHLC pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang Diphu along nelitum APHLC pen AGP atum meeting kedo ahut nelitum akaprek alam le kachingki kachingvai kali. Karbi Anglong Article 244A arat atum akemang apuchaksi kosonsi kepachunji ma pusi chingki chingvai padopon mate bidi sore chipipon. Tangte pherangke achingno kaningje alam le arju pon ik sinai. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV 9 News. Un-an abangke AGP nangcherapdunpo, nangchetodunpo pulo. Lapen ke alangtum ako lata clear chethan kangdak. Je separate state along abangke nangchedondunde. Nangchedondunlote la abangke netum AGP atum setame netum organization ta jutkokpo pusi alangtum chipulo. Lasi ahok ako nelitum abangke non APHLC pen setame nelitum separate state le kehang. Netum ke autonomous state si kehang chot. Pen ako latum setame autonomous state abangke un-an pen nangcherapdun chetodunpo pusi lam chechak tekanglo, lake media angno masi keningjelo. Lapen nelitum APHLC pen AGP abangke netum hidden agenda dak ajat ta ave. Nelitum dak kechipatu a-policy thangta netum enponpe. Lapen mo aphi keklem kedamji setame netum hala akele ke, netum kechingki chethan pen akele keklem kedamji aphan setame netum ladak chingvai ponpe. Lasi non koson ma Karbi Anglong APHLC atum keklembom, laso atengsi alanglitum setame nangcherapdunpo. Lapen nelitum APHLC atum setame alanglitum aphan ke pen district along kedo Karbi atum aphan abangke halatum along jakong herang aphan kevapidunji aphansi netum sa choningrilo, laso alam ansi netum chingvai chot. Setame non Malomso apor aphan birta ington ponkok sinai. Mr. and Miss Royal Face of Bokakhat, including Captain and Mrs. 2023 Section 1, grooming date 31st August to 1st September. Grand final 2nd September, venue Nathia Mandir, Bokakhat. Sponsor, fashion designer and makeup artists are most welcome. Kid A group, 4 to 7 years, fees 1500 rupees. Kid B group, 8 to 11 years, fees 1500 rupees. Teen, 12 to 15 years, fees 2000 rupees. Mister, 16 to 28 years, fees 2500 rupees. Miss, 16 to 28 years, fees 2500 rupees. Missus, 20 plus, fees 2500 rupees. Opportunity top 5 contest direct entry of Northeast Vision Gala Session 5. Online auditioner and registration going on. Contact number 7896057231 and 6002199915. Non birta moton le puthot birta angton pen arjupon ik sinang. Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorized Skill Training anam jumhek pen charlipon longji. Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorities Skill Training anam jumhek pen charlipon longji. Lasonsi Bogakhat along Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorized Skill Training kacharliji aning hang atum do pulotangte nanglitum anam jumhek pen charlipon longji. Athe non akai ke lo kethek chot ta heno, athe non akai ke internet akai mate computer akai. Bangso pen ajok Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorities ahin pen anut anut ta thek nangji pu mathaponsi Bogakhat along labangso training center ingpuponlo. Lapen puthot Karbi Anglong arlo sitame Deithor Harlongbi Vilongbi College along sitame ingpupon-etlo. Hadak sitame nanglitum charlipon longji puta pachinipon. Lapen anparta Dolamara along sitame Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorized Skill Training kacharliji aphan sitame Dolamara along sitame biponpo pusi pachinipon. Lasi Dolamara arat ongdung lo kacharli atum do bonta computer ke-ot thekthe atumsi ke-ong. Lasi nanglitum computer jongsi ot theklo tangte voreng avarsai seme kelong joike. Lapuson apor ahut varsai keme athe anam jumhek pen charlipon longji lapen computer diploma certificate sitame nanglitum dak pen longponpo. Chiklo ejon pen kacharli anam lake 1000 an atangka anam enponpo. Diploma course lake chiklo jon 6 lapen chiklo jon 12 anta charlipon longji. Nanglitum Bogakhat along jongsi charliji ning hang pulotangte contact number 7002405183. Lapen Harlongbi Vilongbi along contact number 7002782089. Lapen Dolamara along contact number 6003849938. Lapen 6001874508 along humri iknon. Tangte nonke labangso alam aputhak le arjupon ik sinang. Dolamara pen Sunil Hensek, Karbi Anglong TV9 News. SDM, Independent Skill Development মিছনৰ, এইটো সম্পূৰ্ণ ভাৰত চৰকাৰৰ দ্বাৰা অনুমোদিত হয়। ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ, যেনেকে ধৰক MSME, লগতে বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টাৰ্টআপ ইণ্ডিয়া, বহুত ধৰণৰ আমাক সংযোজন কৰা হৈছে। লগতে আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ কোৰ্চ এভেইলেবল আছে। PGDCA আছে, এবছৰীয়া হয় এইটো, 1 ইয়েৰৰ আছে, DCA আছে, 6 মান্থৰ, ADCA আছে, 1 ইয়েৰৰ, লগতে টেলি GST আছে, DIA বুলি আমি নতুনকৈ এটা সংযোজন কৰিছোঁ কোৰ্চ। লগতে আমাৰ এইটো চেণ্টাৰৰ যোনটো ফিজ, বাকীবিলাকতকৈ অলপ কম আছে। লগতে আমি আৰু এটা কথা চিন্তা কৰি আছোঁ কি, যিহেতু আমি স্কিলৰ কাম কৰোঁ, সেইটো কাৰণে আমি লগতে আমি হোটেল মেনেজমেণ্টৰ কাৰণে আমি নতুন কোৰ্চ এটা হয়তো পূজাৰ পিছৰ পৰা আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম। বোকাখাততে ষ্টাৰ্ট, আমি এটা চিন্তা চৰ্চা চলি আছে। আই থিংক পূজাৰ পিছৰ পৰা আমাৰ কোৰ্চটো ষ্টাৰ্ট হ'ব। যিসকল ল'ৰা ছোৱালীয়ে হোটেল মেনেজমেণ্টত শিকিব বিচাৰে, আৰু এটা কথা ইয়াত কৈ দিওঁ, এই কোৰ্চটো আমাৰ যোনটো হোটেল মেনেজমেণ্টৰ হ'ব, 6 মান্থ আৰু 1 ইয়েৰ কোৰ্চ হ'ব, সম্পূৰ্ণ পেইড কোৰ্চৰ ওপৰত নিৰ্ধাৰণ কৰা হ'ব। এইটো ফ্ৰী নহয়, এইটো পেইড কোৰ্চ হয় বাৰু, লগতে কৈ দিওঁ। এইটো সম্পূৰ্ণ গভৰ্ণমেণ্ট চাৰ্টিফাই হ'ব। লগতে যেতিয়া কোৰ্চ সম্পূৰ্ণ হ'ব, সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ লগে লগে এক্সাম হ'ব। এক্সাম শেষ হোৱাৰ পিছত চাৰ্টিফিকেট অহাৰ লগে লগে তেওঁলোকক অসমত তথা অসমৰ বিভিন্ন ৰাজ্যত, যেনে গোৱা, হায়দৰাবাদ, চেন্নাই, বেংগলোৰ, দিল্লী, মুম্বাই, এনেকুৱা ঠাইত আমি জব প্লেচমেণ্ট দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম। আৰু ইয়াত কোৰ্চ কৰাৰ পিছত জব প্লেচমেণ্ট 100%, ইয়াত কোনো ধৰণৰ চিন্তা কৰিব নালাগে। যদি কোনোবা ইচ্ছুক আছে, আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিব বিচাৰে, আমাৰ যোনটো ফোন নম্বৰ দিয়া আছে, যোগাযোগ কৰিব পাৰে। লগতে আৰু এটা কথা কৈ থওঁ, আমাৰ ISDM কম্পিউটাৰ চেণ্টাৰটো বোকাখাতৰ লগতে আমি আজি 4-5 মাহ আগতে হাৰলংপি বেলেংপি কলেজ, দেওধৰ যোনটো আছে, আমি অলৰেডি তাত ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ। তাত 130 প্লাছ ষ্টুডেণ্ট আছে। লগতে যদি দেওধৰ, আমাৰ ডালামাৰাৰ নিচিনা অঞ্চলতো এটা চেণ্টাৰৰ প্ৰয়োজন বুলি আমি অনুভৱ কৰোঁ। যদি কোনো ডালামাৰাবাসীয়ে যদি ইচ্ছুক চেণ্টাৰখন যদি কৰিব বিচাৰে ফ্ৰেঞ্চাইজি, আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিব পাৰে। যোগাযোগ কৰিব, আমি সম্পূৰ্ণভাৱে চেণ্টাৰটো প্ৰভাইড কৰিম। আৰু কিয়নো ডালামাৰাৰ পৰা বোকাখাতৰ দূৰত্ব বহুত দূৰ, আৰু ইয়াৰ পৰা কি হয়, ল'ৰা ছোৱালীৰ যিটো খৰচ বহুত বহুত ব্যয়বহুল হয়। সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ কৰোঁ ডালামাৰাবাসী কোনো সদাশয় ব্যক্তিক আমাৰ পৰা যদি চেণ্টাৰ নি ডালামাৰাবাসীৰ লগতে ডালামাৰাবাসী ৰাইজৰ বিশেষকৈ উঠি অহা প্ৰজন্মৰ কাৰণে এটা কম্পিউটাৰ চেণ্টাৰ জৰুৰী। এতিয়া অনুৰোধ কৰিম যে কোনোবাই আমাৰ ইয়াৰ পৰা আহি যদি অনুৰোধ কৰিছোঁ, চেণ্টাৰটো যেন ফ্ৰেঞ্চাইজি আমাৰ পৰা লৈ লয়, তেতিয়া কি হ'ব, যিসকল ল'ৰা ছোৱালীয়ে কলেজ পঢ়ি আছে বা কলেজ পঢ়ি ঘৰত আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আজিৰ দিনত 21 শতিকা, 21 চেঞ্চুৰীত আজিকালি কম্পিউটাৰ চাৰ্টিফিকেট প্ৰয়োজন। কিয়নো আজিকালি যিকোনো গভৰ্ণমেণ্ট জব বা প্ৰাইভেট জব যদি আমি এপ্লাই কৰোঁ, কম্পিউটাৰ চাৰ্টিফিকেটটো বিচাৰে। সেইকাৰণে অনুৰোধ কৰিম, যদি কোনোবা সদাশয় ব্যক্তিয়ে ফ্ৰেঞ্চাইজি ল'ব বিচাৰে, আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিবলৈ জনাব। আমাৰ এইটো যোনটো ISDM-ৰ, independent skill development মিছনৰ যোনখন আমাৰ ইনষ্টিটিউট আছে, অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত বা অসম, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত কোনোবাই ব্যক্তিয়ে ইনষ্টিটিউটখন যদি সংস্থাপন বা খুলিব বিচাৰে, আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিব পাৰে। আমি তেওঁলোকক সম্পূৰ্ণ সহায় আৰু সহযোগিতা আগবঢ়াম। যদি আহক, কোনোবাই যদি ডিষ্ট্ৰিক্ট আগুৱাই নিব বিচাৰে, আহক, আমি সকলোৱে মিলি এখন আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত আমি ইনষ্টিটিউট আৰু এখন মুকলি কৰাৰ কথা ভাবিছোঁ। আপোনালোকে আহে, আমি নিশ্চয় আপোনালোকক সহায় কৰিম। Pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dumi thakme.